Muraho neza ndabasuhuje. Nk'inyombya mu nyoni ihagaze mu itongo rya rugaju iti mbatera akaraha. Nk'igikeri mu munyururu bati igikeri utahe n'intashya. Kiti mfana iki n'ibiguruka. Ibi wabyumva neza uramutse warize insigamigani mu Kinyarwanda. Mu ngeri z'insigamigani hari insigamigani nyirizina. Urugero nka Nyiramataza Mukarukari ati ngiye kwangara. Nk'abajeyi ba Sharangabo bati yarezwe bajeyi. Izi ni iz'abantu bazwi neza amavu n'amajyo, ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo mu mvugo isanzwe igakoreshwa, bigahinduka inyigisho y'ihame. Hari kandi n'insigamigani nyitiriro. Nk'inyombya mu nyoni yahagaze mu itongo rya rugaju iti mbatera akaraha. Burya ibi babitwerereye amagambo y'abantu bahishiriye kubera umwanya bafite cyangwa se bakomoka mu muryango wubashywe. Ariko hari n'imigani miremire nka Nyansha y'ababa benshi tuzi. Hakaba imigani migufi ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Nitwa Kwizera Ildefonse. Nje kubabwira ku biguruka. Inyoni icara maze nkuganirize. Ikaze kuri Kwizera Ildefonse official. Inyoni. Hari amoko menshi y'inyoni. Ikiyongoyongo, akarwana majombori, hamakapu, nyirabarazana, igishuhe, imbata, sakabaka, icyaruzi, icyanira, sarumfuna, long crested eagle, agaca, ingagari, inkware, umusambi, inuma, intunguru, kasuku, ikibiribiri, umusure, nyiramurobyi, imisamanzuki, inyamanza, ibijwangajwanga, babblers, inyombya, ifundi, nyamwitenengezi, matene, ikirogoryo, igishwi, kagoma, eagle n'izindi. Izi nyoni ziraguruka kandi hari izigera kure, hejuru cyane, ku butumburuke buri hejuru. Kagoma iyi ngiyi irazihiga. Tuganire kuri kagoma. Igisiga, eagle, egre. No muri ya ndirimbo y'abana muzi twumvise ko inyoni yigurukiye ngo bye bye ngona. Inuma. Iyi numa nayo iraguruka. Iraguruka ikagera hejuru hashoboka. Ubusanzwe kugira ngo umenye ko imvura ihise ubibwirwa nuko inyoni ziririmbye zirajwigira, ugasohoka ukajya mu murimo. Minsi 40 ishize Nowa akingura idirishya ryo mu nkuge yabajije, yohereza igikona kirajarajara kugeza aho amazi yakamiye ku isi, maze yohereza inuma kugira ngo amenye yuko amazi agabanutse ku isi. Tangiriro 8:6 kugeza ku 8. Mu ndirimbo mu bisigo inyoni ziravugwa. Ba mukerarugendo basura inyoni muri za pariki zikinjiza akayabo. Abandi mu ndirimbo ngo Imana ikunda utunyoni. Muri Bibiliya igitabo gisomwa n'abatari bake ku isi kuva 19:4. Mwabonye ibyo nagiriye abanyegiputa kandi uko naramije mwe amababa nk'ay'ikizu nkabizanira. Urabyibuka? Turi kuganira ku
ku nyoni yitwa igisiga. Yesaya 40 umurongo wa 31. Ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagurukishe amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Igisiga, inyoni. Igisiga ni inyoni idasanzwe, ihiga izindi nyoni, ihiga n'inuma, igurukira hejuru cyane. Ngo no mu bihangange hari inkwakuzi. Abagabo bararutanwa. Muri ubu buzima hari abahisemo kwibera nk'ibisiga mu nyoni. Aba ni abakire, ni ibyamamare. Hari abahanga n'abanyabwenge. Nta gihe cyo gupfusha ubusa bagira. Ntibanduranya, batekereza mu buryo bwagutse, bareba kure, bahora bigurukira. Nawe bakire muturanye, nawe wabigeraho kandi byakubera. They keep soaring. Dore bimwe mu biranga ibisiga. The principles of eagles. Ibisiga bigurukira hejuru cyane, ntibigurukana n'ibishwi n'utunyoni duto. Nta nyoni n'imwe yagurukira hejuru kurenza ibisiga. Ibisiga bigurukana n'ibisiga, ntibigurukana n'inyoni izo arizo zose. Be careful to choose friends and companions. A man is known by the company he keeps. Mbwira uwo mugendana ndakubwira uwo uri we. Dis-moi qui tu es, je te dirai qui tu es. Ibisiga ntibijya byiteza ibishwi n'ibikona. They stay away from sparrows and ravens. Ibisiga bihorana ihishurirwa, icyerekezo, intego. Where there is no vision, the people perish. Aho guhishurirwa kutari, abantu bigira ibyigenge. Iyo igisiga gikurikiye umuhigo, ntigicika intege. Kiratwarana kugeza kiwugezeho. Ntabwo igisiga gikangwa na byacitse, uko imiraba yaba imeze kose, uko inzitizi zaba zingana kose, kigomba kugera ku ntego, kikabona umuhigo. Nawe jya ugira intego n'intumbero mu buzima kugeza ugeze ku ntsinzi. Nta gucika intege. Have a vision and remain focused, no matter what the obstacle, and you will succeed. Bitandukanye n'inkongoro, vultures, igisiga ntikirya ibyipfushije, kirihigira. Jya witondera ibyo ureba, ibyo usoma, ibyo utekereza. Jya uharanira kugira umwimerere. Kora ubushakashatsi, ntukarye ibibonetse byose. Umubiri wawe ntabwo ari ingarandi, si puberi, si not a dustbin. Urera, ntukiyanduze. Ibisiga bikunda imiraba n'inkubi z'imiyaga. Iyo igihu kibuditse, ibisiga birizihirwa. Igisiga cyifashisha wa muyaga ukacyongera imbaraga mu kwigurukira, kikagera kure cyane hashoboka. Igisiga cyifashisha uwo muyaga, kikaguruka kikarenga ibicu. Ibiramambu. Izindi nyoni ziba zihishe mu mababi, mu mashami y'ibiti n'ahandi. Comfort zone. Mbese ntitwari dukwiriye kwifashisha imiraba n'ibigeragezo duhura nabyo mu buzima, bikatubera isomo, bikatubera agasabune ko gukuraho amaga n'imbyiro no mu bibazo tukigurukira, tukagera kure hashoboka. Enjoy storms and winds. Enjoy hardships and keep moving. Yago ntugahore kandi ntugahere. Iri ni ryo banga rukumbi abakire n'abanyabwenge bagendana.
ugendana irihe banga? Nta gihe ubuzima buzigera buba inzira igororotse. Dusabwa kwigurukira tukarenga imiraba y'ibibazo. Nta gihe na gito igisiga cyaha umwanya izindi nyoni ngo kirarwana nazo. Kirigurukira kikagera hejuru kure cyane. Mbega ukuntu igisiga ari ikinyamahoro! Iyo utongana, iyo uharira, iyo ushaka gutsinda muri buri kantu, winning in every argument, uba wiyambura imbaraga, icyubahiro n'ubushobozi. You are giving out your powers. Urapfusha igihe ubusa kandi ari ingenzi rwose. Igihe kirageze ngo ugurukire hejuru nk'igisiga. Wakoze kudukurikira kuri Kwizera Ildefonse Official, kanda like, share na subscribe. Komeza kuryoherwa.